lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula, at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago, manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing mialiwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. Tumula ka, o Reyna ning banua. Aleluya. Talakad ta pu. Uling ing pengaintuliran mung dela. Aleluya. Sinubli yang mebie agpang king kingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka't tumula, o Birhen Maria, uling tutung sinubli yang mebie ing Ginu. Aleluya. Panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin king misang iti ring kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blesa Pimuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jelo and Venice Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado Eufrosinia Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Wiley and Midel Jenna Winston, Ashley Macy, El Sunrise, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel Renato Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Manlutak Medina and Polintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Perdy Lusung, Emily Garcia, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, AJ, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Roger Arceo and family, Arnel and Patrick Ocampo. Para king birthday da ri Jethro Castro, Francis Sason, Lourdes Simbul, Benjamin Mariano, and Margarita Naluz. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina, and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Alicia Kayanan, Brian, Brenda, Kobe, Kurt Manlutak, Rico, Bessie, Chen Chen Dueñas, BJ, Fatima, Dolly, Martin, Sophia, Vangie Manlutak, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Vangie Manlutak, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Joshua Angeles, Nina Ley Carreon, Chi and Jay Carreon, Frances Joy Ocampo. Para king kapaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marieta and Roelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lamberto Manlutak, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amorsolo Pinlac, Demetrio Sarmiento Jr., Richie Ocampo, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Stephen Martin Manlutak, and Elena Castro. Para karing kaladua ra Ignacio and Paciencio Dabu, Jerome Manlutak, Maria Ulian Gomez, Simeon Lauriana Pelino, Salome Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Simeon Maria Godofredo, Etulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin, Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose Rodolfo, Ramier, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Basilio Juana, Jaime Gasa, Basilio Escolastica, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mary Hilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Carolina Santiago, Edna Garcia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Des Guanlao, Francis Ocelito Manakmul, Jennifer, Randy, Rafi Benjamin, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Maximo, Raymunda, Luis, Corazon, Emmanuel, Ocelito Castro, Resting, Carling, Berting, Jose Martin, Ligaya Carreon, Rosario, Monsignor Pablo Diaz, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Romeo Salazar, Daniel Roas, Edilberto Gosioco, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching Mariano, Maria Luz, Lucila Mariano, Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Miguel Maria Sicat, Among Damaso Inco, Juliana Corazon Sicat, Ains Johan Otto Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joan Clelan and Cornelio, Marcelina Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Sita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Caleb, Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Elconida, Rodrigo Lopez, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunata, Tomas, Fernando, Magdalena Pineda, Serapin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcela Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Julieta Nobio. Dionisio de la Cruz, Maria de la Cruz, Mirna de la Cruz, Francis de la Cruz. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Para karing kaladua da pa ri Felisa Taren, Marciano, Maria, Elena, Socorro Ocampo, Feliciano, Macario, Elfreda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip, Vincent, Paul, Christian, Dominga, Valencia, Aurora, Jose, Nuki, Maximo, Manuel, Petronilla, Domingo, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, Junior, James Carr Alarcon, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Danny Ocampo, Benjamin, Rosalina Alfonso, Milet Rason, Cornelio Rason Junior, Roland Mariano, and Roberto Segundo Junior. Kapanyausan pu karing kapatad tamung ma-ordain anting pari ning Archdiocese. Reverend Christian Kier Gasa Taliorin ning Floridablanca, Reverend Harold Guevara Garcia ning Candaba, Reverend Father John Lu Alan Millar Nucum ning Santo Tomas, Pampanga, Reverend Clark Luis Garcia Kibuloy ning Lubao, Reverend John Henry Sarmiento Yutok ning Lubao. Nung atin kayung balung kasangkanan ban e mituluy iti ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Aleluya. Kalimang pulung aldo, Espiritu, dimdam ya. Karing kayang alagad, aleluya. Kalimang pulung aldo, Espiritu, dimdam ya. Karing kayang alagad, aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Aleluya. Dimdam ya ngan ding Dios ing masikan a angin at dilang api. Aleluya. Dimdam ya ngan ding Dios ing masikan a angin at dilang api. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Aleluya. Ing kening alagad e pamisasanmetung at paminakayan. Aleluya. Ing kening alagad e pamisasanmetung at paminakayan. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Aleluya. Isulu-sulu da metung sayan katapatan, puri king Dios. Aleluya. Isulu-sulu da metung sayan katapatan, puri king Dios. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Aleluya. Kalimang pulung aldo, Espiritu, dimdam ya. Karing kayang alagad, aleluya. Kalimang pulung aldo, Espiritu, dimdam ya. Karing kayang alagad, aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Espiritu, dimdam ya. Aleluya. Aleluya. Mititipun tamu ngening Domingo, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, antabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ngeni pung Domingo ngeni pagmasusyan taya ing Domingo ning Pentecostes, o ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing disipulus ning Ginu tamung Jesucristo. At bantang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, Ganakan tamu ing palpikasala tamu at mangailangan tamu king kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Itamu ngan, Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Domine, Fili Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipere precationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Gloria, tu solus Sanctus, solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Gloria, Gloria. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing pabanal king banal a kapulungan mu, karing kapagmasusyan a marapat king aldo iti karing sablang balen ampon bansa. Itugtug mu la king kaleparan na ning yatu ding kalam ning Banal a Espiritu, at itang pepasari na ning dibinung kamalan mu, kanitang kamumulan yang mipanaral ing mayap a balita, itugtug mu naman sana karing pusu ra ding sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Inyang miras ing aldo na ning Pentekos, makatipun la ring sablang talasalpantaya king metung a lugar. Kabud-abud, mika alingongo menibatan king banua, a balamu biung na ning masikan a angin. Kitmuan ne ing bale nung nu la pakalukluk. Kaybat na nita, ikit da lang makakalat ding balamu dakal a dilang api, at ing balang katau mika metung ya kareti king tulid na. Makatipun la ngan king Banal a Espiritu, migmula lang migsalita karing miyayaliwang amanu, agpang king pigkalub na karela ning Espiritu. Ating Judio karing Jerusalem kanita, talasamba la king Dios at menibatan la karing miyayaliwang bansa na ning yatu. Inyang dimdam da iting alingongo, mitipun-tipun la ring dakal a tau. Mingasdan la ngan, uling dimdam da lang migsalita ring apostol king amanu nang sisuan ning balang metung karela. King pagmasdan da, mengapamula la ngan sinabi, "E la ngan wari karing tau't Galilea deting taung magsalitang makanyan? Bakit itamu ngan daramdaman ta lang magsalita karing sarasarili tamung amanung sisuan? Atin kekatamu a menibatan Partia, Media, at Elam. Ating mu namang menibatan Mesopotamia, Judea, at Capadocia. Ating menibatan karin Ponto at Asia, Frigia at Pamfilia, Egipto at karing distritu na ning Libia, malapit Cirene, ding aliwa naman kekatamu, menibatan la Roma, Judio ampon paganung mengakomberti king Judaismo. Ding aliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man, itamu ngan, daramdaman ta lang magsalita karing sari-sarili tamung amanung sisuan, sasalita re ing makapagmulalang bage a depatan na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, itubud me ing Espiritu mu at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu at ibayu me ing yatu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. O Ginu, ding kekang lelangan e la mabilang-bilang, mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Nung padluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la, magbalik la king alikabuk a ibatan da. Dapot kabud dinan mu lang pangisnawa, kumabsi la, at ing yatu pagkaluban meng bayung bie. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Ing ligaya ning Ginu manatili sa kapilan man, mipaligayan ya sa king sabla nang lelangan. Mananu na sanang ing kanakung pamibule-bule makaibie tula keya, uling king Ginu tutula ku. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Alang makasabi, i Jesus Ginu ya, subali mu nung patnubayan ne ning Banal a Espiritu. Atin miyayaliwang uring kalam espiritual, dapot ibat la ngan deti king metung mung Espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyu, dapot metung ya mu ing Ginung susuyuan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Dios ya man ing babie kareti. Ing balang metung mirinan yang katunayan king atyu na keya ning Espiritu para king ikakayap ding sabla. Uling mengari ya king metung a katawan ating dakal a dake i Kristo. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman, itamu ngan, Judio at Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan na ning metung mung Espiritu. At itamu ngan, minum tamu king metung mung Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Meka keni, o Banal a Espiritu, katmuan mu ding pusu ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, ing mumuna nang aldo ning paruminggu, ring pasbul pakasara la ketang kuartu, a nung nu la migkulung ding alagad, pauli ning takut da karing Judio. I Jesus kanita, dinatang ya, at tinalakad ya king busal da. Ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Kaybat nang sinabi iti, pepakit no karela ring gamat na at ing keyang katalindikingan. Ding disipulo, mikatmuan lang tula panakit da king Ginu. At pasibayu ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Kaybat nang asabi iti, pengisnawanan na la, at ngana karela, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Kibati yu pu reng kasiping yu. Mayap a abak. Mayap a abak pu. Kaniti pung Domingo ngeni, pagmasusyan taya ing Domingo ning Pentecostes, pamanipa ning Banal a Espiritu karing disipulo ning Ginu tamung Jesucristo. Makanyan mu naman pupupusan ta ne ing panaun ning pamanyubli nang mebie, ing Easter season, ne? Pupupusan ta ne pu kaniting Domingo, kareng tutuking Domingo, balik ta na pu king ordinary time, karaniwan a panaun, ne? Tinipa ya ing Banal a Espiritu karing alagad, karing disipulus na ning Ginu tamung Jesucristo. Metung pung pekamasala a pwede tamung pamaglarawan king Espiritung Banal, ya pin ing e taya atatalan, e taya akakit. Ne? Sabi nang Tito Willie Layug, intangible ngana. E me atatalan, me akakit, pero panandaman me. Marakal o ditak la mu deng depiction tungkul pu king Banal a Espiritu. Usually, nanu ya pu? Lupang mengagalmusal na ko pu, ali kayu pa ne. Awa, awa, awa. Nanu ya pu ing metung gagamitan dang pamaglarawan king Banal a Espiritu, anting pati-pati. Nanu pa? Api. Yan. Atin pung metung a santo, San Ireneo, ngana, ing Banal a Espiritu anti ya mu kanung uran a menibat banua, kayari na ning tagtuyut. Balamu kanu kayari ning El Niño, datang ya ing Banal a Espiritu, anting uran, at pasagiwa na ing sabla. Ne? Makanyan pu ing pamaglarawan king Banal a Espiritu. Pero pekatitimid, ya pin ing e taya akakit, e taya atatalan. Pero balu tamu, atsu ya. Kapilan yu pu abalu nung atsu ya pa ing Espiritu king metung a tau? Simple mu. Nung mabie ya o mete ne. Ale. Balu mu, atsu ya pa ing Espiritu na nung mabie ya. Pero nung mete ne, ba, ala ne. The Spirit keeps us alive. The Spirit moves us. Pakimutan na katamu, pagalawan na katamu, balu tamu ing Espiritu atsu ya nung mabie tamu pa. O nyang pung malati ku, ing deng kuwari dimdam da ne ini, nyang malati ku, nanu pung namaku-curious ku, ot susulapo ya ing lobo. E yu pu kitang kareng sarili yu ita nyang mangalati kayu? Ot kaya susulapo ya ing lobo? Ne? Ngeni, ne, potang bengi, susulapo ya pa, kinabukasan, ala ne. Nanu pung sasabian yu, potang makanti ta? Ala ne ing espiritu na, ngayu. Ata mu. Ne? Ngeni pala itang pasulapo ketang lobo nga ita, metung ya pa lang nyang high school ku, abalu-balu ku, helium ya pala. Gas ya. Ne? Balu tamu potang atsu ya ing espiritu, balu tamu potang ala ne. Panandaman taya, pero e taya atatalan, e taya akakit. King mumunang pamamasa pu, lerawan de ing Banal a Espiritu, antimong dilang aping binaba, manibatan banua, at menatili karing kabuntukan da ring disipulo. At atin yang gewa karing disipulo ning Ginu. Nanu pung milyari karela? E ko pu makiramdam. Nanung milyari karela? E ko pu manula. Nyang kanung tinipa ya ing Banal a Espiritu, anting dilang api karela, mekapagsalita la kareng mialiwang amanung sisuan, at ding sablang e mikaintindi, mikaintindi la. Keng mebasang ebanghelyu, binye ning Ginu ing Banal a Espiritu, anting angin, pengisnawanan na la deng disipulu na, at dinan na lang upayang mamatawad kasalanan. Buri ke pung lawan ing Banal a Espiritu king makanti ning paralan. Ing Banal a Espiritu, papalwal na kekatamu, pagalon na katamu, bang kanita lual king balang metung kekatamu, itang pekamasanting, itang pekamayap, itang peka-the best a pwede tamung gawan. O dapat tamung gawan. Ulitan ke pu, ing Banal a Espiritu, pakimutan na katamu, bang kanita lual kekatamu, itang peka-the best, pekamasanting, pekamayap a atsu kekatamu. King English pu, atin tamung ausan detang superlatives ngada. Ne? Nanu la reta? You're comparing different quantities to press on, ne? Itang peka, penaka, ne? Nung alimbawa, malagu, malagu, mas malagu, pekamalagu. Malugud, mas malugud, peka. Nung paniwalan tamung atsu kekatamu ing Banal a Espiritu, e tamu manatili ketang malugud, ampo ketang mas malugud, nune ketang pekamalugud. Mamunga ya pu ing Banal a Espiritu kekatamu ngan. At ding bungang areta, ya pin ing peka-the best a dapat tamung palual karing balang metung kekatamu. Love, peace, humility, understanding, piety. Dakal ya pu bubunga ing Banal a Espiritu. Agyang e taya akakit, balu tamu mabie ya. Uling mamunga ya karing balang metung kekatamu. Ing Espiritu, pakimutan na katamu, bang kanita lual itang peka-the best kekatamu. Nya pin pu, potang panandaman yung e na lulual, e na kayu kikimut ban palual itang peka-the best kekayu, ausan ye pu ing Banal a Espiritu. Banal a Espiritu, ume ka, kailangan da ka. Banal a Espiritu, ume ka, manatili ka kanaku. Nya pin pu kareng balang daraptan tamu, masanting nung ausan taya, payantabe tamu king Banal a Espiritu. Bang kanita kareng balang gagawan tamu, lulual itang peka-the best kekatamu. Buri yu pu ita? At lula mu reng makiburi. Detang apulu, e ku pu balu. Anyawaran tamu pu king papanatilyan ne ning Dios Ibpa kekatamu ing Banal a Espiritu, bang kanita kabang mabie tamu, e ta lupang mete. Kabang mabie tamu, e da panandaman ding aliwa king mete ta na. Nya pin pu malutu. Uling bie, sala, lablab. Ne? Pane taya pung anyawaran ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, ban aganaka tamu, mabie tamu pu pung mabie, at iting bie, darake taya karing aliwa mu naman. Bang kanita lual itang peka-the best kekatamu ngan. Amen. Talakad tamu pu. Pasibayu pu ngeni, abe-abe tamung pasyag ing kekatang kasalpantayanan, akakit yu pu reng TV tamu, nalakad agul, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni keti, ba tamung ganakan at pagmasusyan ing misteryo ning kaligtasan. Uli nita, manalangin tamung taimtim king Dios Ibpang lubus mayupaya, ban ing ibugnus king mabilug a yatu ing Banal a Espiritu, ban bendisyunan at antabayanan na katamu. Ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itugtug me ing kekang Espiritu, anting mabie danum king yatu. Bustan mung datang ya, ban pasalan a pasiknangan no ring sablang ating responsibilidad king politika, ban ing katuliran at kapayapan ya ing maging aldo-aldo rang masabal. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a mitataung api king yatu. Bustan mung pasalanan la't ibayu ring sablang ating responsibilidad king ekonomiya, ban ing pamisan metung at pamirakayan ya ing mantabe karing karelang desisyun. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a masayang dalit king yatu. Bustan mung pasalanan la't ibayu ring sablang ating responsibilidad king arti, ban ing karelang obra iyaslag da ing leguan at katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a buklud ning grasya king yatu. Bustan mung pasalanan la't tipunan ding sablang kinalat ding kapalyarian ning bie. Ibili mu ing kapanaligan karing pusu ra, ban makapagbayu lang bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itugtug me ing kekang Espiritu anting metung a yaklis ning pamanaya king yatu. Bustan mung pasalanan la't antabayanan ding sablang mekaramdam king aus mung munye patutu king mayap a balita keti king yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ginu mi, miras sa keka ing dalung ning balen mung manigapu, ban ing ipaisip mu murin aduan da keka, malalagua rang kamtan king pakalulu mu. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nanalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ipagkalub mu sana king ing Banal a Espiritu, lusuk nang ipakilala kekami agpang king pengaku ning Anak mu, ing kamalan ampon ulaga niting sakripisyu, at malugud nang ituru kekami ing sablang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ba mung iganap ing misteryo ning pangakabus para karing anak a birian mung inampun king kapamilatan ning pangayagum da king Anak mung bugtung, keka yang pigkalub king aldo a iti ing Banal a Espiritu, kanitang magmula ya ing banal a kapulungan mung bayung tatag. Ya ing migkalub karing sablang bansa, ban akilala ra ing pangaDios mu. At iya ing misan metung karing taung miyayaliwa salita, ban ipasyag da ing metung mung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ning maglapo tulang bunga ning kaligtasan, ing mabilug a yatu magsaya ya, antimurin ding upaya ning banua ampon ding sablang anghel, daralit da ing parangal king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titi pangambun kareting ayin mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kunan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Espiritu, dintang ya. Aleluya. Espiritu, dintang ya. Aleluya. Espiritu, dintang ya. Aleluya. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, at keni inaus mung mitipun kaniting kabanal-banalan a aldo, kapilan ing pangatugtug ning Espiritu mu, tinatag me ing banal a kapulungan, antimong sakramento ning pamisanmetung karing sablang tau. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy, kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni abe-abe tang maus ing Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Ngeni at king kapilan pa man. Maranatha, Maranatha, Amen. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Shalom, shalom, kapayapan yang babie ku. Shalom, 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 shalom. E bakit no karela babas ning sugat na, metula lang alagad na, panapit da kaya. Shalom, shalom, kapayapan yang babie ku. Shalom, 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 shalom. Aku, tiburan aku ning Ibpa ku, ngeni aku naman tutuburan da kayu. Tanggapan ye ing Espiritung Banal, ding patawaran yu, mipatawaran la, ding ali yu, ali la. Shalom, shalom, kapayapan yang babie ku. Shalom, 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 Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing babie karing miyayaliwang kalam king banal a kapulungan mu. Ingatan mu sana ing grasyang pigkalub mu, ban ing kalam ning Banal a Espiritu manatili kekami kapilan man, at ing banal a pamakinabang makasulung ya king alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Agyang lalambat ta pung bagya ne, ditak na mu pu. Nung bunga ko pung tanaman, nanu pung buri yu? Nanu ko pung klaseng bungang tanaman? Isipan yu mu pu. Palage yu pu, e ne man siguru matsurang sabian ne. Palage yu pu, takman da kayu ring aliwa, potang ikit da kayu anting bungang tanaman? Opu. Opu. Depende. Nung alimbawang mangga kang malulut, pero anak ka kaslam, palage ku, e da ka kanan. Dapat keta kang pekamayumu. Ale? Yes. Nung bunga kang mansanas, pero mapait ka, palage ku, e da ko pu agisan. Matula yang mangan nung anti kang pekamayumung bungang tanaman. Mekad makanyan mu naman pu ing panagkat kekatamu. Itang peka the best kekatamu yang palual tamu. Ban kanita akit da ring sablang tau king mabie ya at manigobra ya ing Banal a Espiritu king balang metung kekatamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu, manyawad pu king bendisyun ning Dios. Kaniting aldo, ing Ibpa ning sala, pepasala na la ring kaisipan ding disipulu, king kapamilatan ning manga pangatugtug ning Banal a Espiritu. Panuanan na kayu sana, at pagkalub na la kekayu ring kalam ning Espiritu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Itang aping tinulid karing buntuk ding disipulu, antimong dilang api, dulukan na sana ing sablang dewa kanyan atyu karing pusu yu, at palablaban na la, kambe ning dalise sala, ngeni angga king kapilan pa man. Amen. Ing Dios a binie ne ing inspirasyun magsalita karing miyayaliwang amanung sisuan, ban pasyag ing metung mung kasalpantayanan, at pagkalub ing kekayung kapanayan, aakit yang arap-arapan angga king miras kayu king bie alang angga. Amen. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mitaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Espiritu, dintang ya. Aleluya. Espiritu, dintang ya. Aleluya. Espiritu, dintang ya.